Tơdang mông anai kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi asăp ruă ruê kơ tơlơi phung Yuan ñu tŭ juă ƀing kơ tơpul mơnuih ƀôn sang kơ anih Bình Thuận. Yua anŭn kơ tơlơi anai met wa ah, tơlơi ñu ngă anŭn lĕ kơ tơlơi jơlan yua dah biă mơ̆ng kơ lŏn kơ ană ƀôn sang tơñu pŭ. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi pơđung đĭ hăng tơlơi ih ƀuh kơ tơlơi hơdră kơ ñu ngă anai. Hiư̆m pă lĕ kơ abih bang met wa. Laih dơ̆ng ñu lĕ kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô kiăng hmâo tơlơi hơdip, laih dơ̆ng hăng tơlơi puih ƀơ̆ng hăng lŏn đăp đa, hơdip đa. Samơ̆ ră anai lĕ lŏn anai ñu lĕ ƀu brơi kơ ană ƀôn sang hơdip ôh, lŏn anai lĕ lŏn kơnuk kơna sel đôč. Pơ tơdah lŏn kơnuk kơna sel đôč anŭn brơi kơnuk kơna sui yơh. Pơ hiư̆m pă lĕ kơ ană ƀôn sang hiư̆m pă hmâo tơlơi hơdip kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai kơ abih bang brơi ta thâo met wa. Ƀing Yuan kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anŭn lĕ ñu ƀu thâo kiăng kơ ană mơnuih ôh. Ñu kiăng thâo lŏn đôč. Anŭn, điểm yếu ñu či ƀai ta ƀuh. Điểm yếu ñu lĕ anŭn ană plơi pla ñu kơ ñu ƀu kiăng ôh. Ñu kiăng kơ prăk đôč. Laih tơ ñu mă lŏn ñu sĭ kơ Trung Quốc, sĭ kơ Đài Loan, sĭ čar mơkŏn laih. Anŭn đôč ñu kiăng. Pơ ană ƀôn sang ñu djai ƀôdah hơdip ƀôdah hmâo sơi huă ñu ƀơ̆ng anai dih ñu ƀu kơnơ̆ng ôh. Hơnai ñu tŭ hơdip ñu ƀu thâo ôh, ñu hơdip ră anai ñu hơdip yua kơ hlơi. Brơi ta ƀuh. Kơnuk kơna cộng sản hơnai lĕ ñu đóng thuế ih, hơdip mơ̆ng ană plơi pla, đóng thuế tơ ñu. Laih anŭn ngă tơhan tơ ñu mơ̆n. Ană ƀôn sang mơ̆n ñu mă, ih ƀuh yơh. Pơ ƀu brơi ană ƀôn sang hmâo tơlơi hơdip lŏn ala. Ƀu brơi mơ̆n kơ ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơgơi. Ƀu đĭ pioh kơ ană plơi pla kiăng hmâo thâo tơlơi đuaĭ hyu. Hiư̆m pă lĕ, hmâo tơlơi hơdip mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kơ tơlơi rŭng răng ƀơi anih Nghệ An, Bình Thuận truh Nghệ An, tơlơi yua kơ lŏn ala. Anŭn ñu lĕ anai, để giao cho khu công nghiệp Visa Intro của Trung Quốc một và không đồng tình với việc phá bỏ con đường có từ hơn 100 năm. Anŭn anai lŏn ala, lŏn anai lĕ, ƀu djơ̆ jơlan anai, ƀu djơ̆ bruă anai, sui sui thŭn kơ anai, tŭ hmâo 100 thŭn anai laih, lŏn anŭn ană ƀôn sang tŭ rŏ anai truh anai. Samơ̆ ră anai kơnuk kơna anai hiư̆m pă ñu kiăng pơrai hĭ jơlan anŭn. Ñu lĕ lŏn anai ƀu djơ̆ hăng kơ anai tơlơi kơnuk kơna thời buổi hiện đại kơ ñu anai ôh. Yua anŭn tơdah ñu ngă tơ anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ kơ mơ̆ng anai pơ anăp kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu pô lĕ. Yua anŭn ñu ngă khua, ñu kiăng kơ ană plơi pla, dah ñu thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Pơ ñu ngă khua ñu ƀu kiăng ôh kơ ană ƀôn sang hlơi ñu kiăng thâo. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi đŏk tơlơi hlâo pŏk anai mơ̆ng čar tač rơngiao, laih dơ̆ng hmâo mă kru pơ anai lŏn čar Việt Nam, hmâo tơlơi rŭng răng yua kơ lŏn ala. Lu arăng kơ tố cáo pơdah kơ tơčô pê, ñu pô. Anŭn ñu mơi tui duah, tui sem, tui lăng rĭm mơnit mông krăp yua lĕ. Yua ta kiăng ta ƀuh kơ tơlơi phiăn tơ ñu ngă. Kơnuk kơna cộng sản anai lĕ hlâo tơ ñu či tlưh, ƀu djơ̆ tlưh yua kơ Mi, ƀu djơ̆ tlưh yua kơ Prăng, tlưh yua kơ Trung Quốc anai ngă tơ ñu. Ñu tlưh rai lŏn ala kơ ñu pô, ană plơi pla ñu pô yơh, pơrŭng tơ ñu pô. Hơnai ñu ĕp ană ƀôn sang pơkŏ, kơ ană ƀôn sang ñu pô Yuan pĕn ĕp đơ̆ng kông lah. Hơnai thâo mơ̆, ƀơi anih lŏn Tây Nguyên ta dih, ñu lợi dụng mơnuih Tây Nguyên ta lĕ, ñu brơi công ty mơ̆ng Trung Quốc anai, Đài Loan anai, Hàn Quốc anai, Nhật Bản anai. Ñu ngă bruă công ty, ñu thành lập công ty ƀơi anih Bình Dương, Đồng Nai, Xuân Phước, lu anih pơkŏn dơ̆ng Sài Gòn. Ih ƀuh yơh. Ñu brơi arăng nao ngă công ty pơ anŭn. Ngă công ty pơ anŭn găt, ñu plĕ nao xe gỗ, nao wă kyâo anai, tlaih ƀơ̆k ni đa anai. Đa wă kyâo anai, đao, ñu yua kơ kyâo anŭn ñu ngă hla ar đa anai. Brơi kơ ană ƀôn sang ta. Ñu lợi dụng ră anŭn. Anŭn hơnai ñu yom thưr mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga đa các vùng năm tỉnh Tây Nguyên tăm yơh. Brơi nao mă ƀing dăm dra, dăm dra, nao ñrăng pral nao mă bruă pơ anih Đồng Nai, Bình Dương ah. Ih thâo mơ̆ chiến thuật ñu ngă anai. Chiến thuật ñu ngă anŭn lĕ ñu brơi ană ƀôn sang nao mă bruă pih anŭn ƀôdah lŏn ala ih ƀu kiăng pơkơdơ̆ng hăng ñu tah. Lŏn ala kơ ană ƀôn sang tah. Lŏn ta pô. Tui hlơi ñu kiăng čŏk yơh. Ñu čŏk tui, ñu gŏ tui, ñu mă tui, ñu sa yao tui kơ Trung Quốc yơh. Ih thâo mơ̆ anai kơ anih Dak Lak ƀôn Juê, lu anih đa ƀu hmâo sĭ anŭn, lŏn anŭn, anŭn jing lŏn sao ñu sĭ anŭn, lŏn khối anŭn yơh. Ñu klơi anŭn yơh, klơi biă anŭn tuh ñu sĭ. Anŭn ñu ngă anai kah anih ƀôn Juê Dak Lak. Ƀu yơh. Đa đa tơ ñu blơi lŏn mơ̆n anŭn tăm yơh, blơi đa 1 tỷ, 2 tỷ tăm yơh, blơi lŏn ñu yua mặt đường anŭn. Ană ƀôn sang ta hơnai lĕ dah ngă hma. Pơ ngă hma lĕ pơdơi kơtor ƀu thâo đĭ ôh. Laih dơ̆ng, phŭn ñu đĭ mơ̆, ia drao ñu đĭ mơ̆. Pơ ih sĭ pơdơi, ƀu dah sĭ kơphê ƀu thâo đĭ ôh. Anŭn ñu ƀơ̆ng ñu ƀu thâo phân biệt ñu ƀơ̆ng lŏn kơ ană ƀôn sang ñu pô, wơ̆t ƀơ̆ng lŏn Tây Nguyên. Tây Nguyên ta ñu ƀơ̆ng ñu riêng ƀĕ, ñu ƀơ̆ng lŏn ană plơi pla kơ ñu pô riêng ƀĕ, ih ƀuh yơh. Yuan. Anŭn lu bruă hơnai mơi tŭ dlăng, mơi tŭ duah sem hơnai kơ ană ƀôn sang ta lĕ lu kơ ñu lu kơ mă. Đa pơkăng ngă hmua pơ sang ta đa. Kăn pla kơphê, kăn pla tiu lơi. Nao mă bruă dih hmâo prăk. Nao mă bruă dih, lăm sa blan 50 triệu. Djă kơ lĕ sang prăk đa blơi dih. Đa ngă sang ih đa. Ñu ƀu thâo pơmĭn ôh tương lai ñu, ană ƀiă čô čĕ ñu kơ dih, lŏn ƀơi či dŏ, lŏn djai laih. Ƀôdah lĕ či rĭm mơnuih Tây Nguyên kiăng čô lĕ nao mă bruă công ty, čô lĕ nao mă bruă công ty, mă prăk nao blơi lŏn dơ̆ng lĕ. Ta thâo hluh ta blơi lĕ lŏn. Pơ blơi lŏn pă ih blơi. Lŏn tih tih sĭ, lŏn tih tih sĭ, pă ih nao blơi. Yua ană Jrai ta thâo mơ̆ hmâo prăk nao blơi lŏn čar rơngiao, ƀôdah ta blơi lŏn Campuchia, ƀôdah blơi lŏn Trung Quốc, ƀôdah blơi lŏn Mi ta ƀu thâo. Kơnơ̆ng ta pơmĭn ta blơi lŏn amăng ƀôn sang plơi pla ta đôč ta đôč ta lĕ. Sang ih blơi lŏn sang anŏ plơi pla ta, lŏn anŏ plơi pla ta sĭ abih laih. Pă ta či blơi dơ̆ng. Lăm sa boh huyện hmâo 10 čô ih dưi blơi lŏn, lŏn hmâo dưi. Pơ lăm sa boh huyện anŭn 200 čô, 300 čô ih kiăng blơi lŏn, lŏn hmâo mơ̆ lŏn ta sĭ. Lŏn anŭn Yuan blơi hlâo laih. Yuan anŭn mĕt wa, hơnai rơnŭk ta rai, rơnŭk tŏ rŭng răng, yua kơ lŏn ala. Ƀu djơ̆ rơnŭk kơ tơlơi hơ̆k mơak kơ tơlơi lŏn ala. Tơlơi rơnŭk anai rơnŭk rŭng răng. Rơnŭk anai rơnŭk hrơi tuč, rơnŭk anai abih bang bruă tơdah ta ƀu thâo pơkơdơ̆ng. Ƀôdah ta thâo ƀu mă bruă ôh, ƀôdah ta ƀu thâo pơmĭn pơñen ôh, ƀu klă ôh tơlơi anai. Hrơi tuč kơ tơlơi hơdip kơ ta. Yua anŭn tơlơi kâo răk ƀiă kơ tơlơi Yuan anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ anai, cảnh sát cơ động bắt sáu người thanh niên chống cự về đất đai, bảo vệ đất của họ. Người dân cho biết gì để đó công an sử dụng hơi cay, vũ khí đánh đập tra tấn người dân. Sau đó hàng chục người dân bị xịt hơi cay, thậm chí bị thương đi nhà bệnh viện ở khu Bình Thuận về tranh chấp đất đai, chống cự với cơ động, công an, cảnh sát. Ƀuh yơh. Yua anŭn ƀuh lu lu mơta hơnai kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô hơnai, tơlơi rŭng răng. Mơ̆ng anŭn wơ̆t mơnuih Khmer. Ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo pap ñe mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing mơ̆ng anai yua dah mơ̆ng lĕ mơi pơčah tŭ pluh tŭ mơnit đôč, mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơi brung đĭ, hăng tơlơi ruă rê, grăp mơnit mơ̆ng grăp mơnit plĕ ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.